Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл хатӗр питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи хыпарсене шӑпах ун урлӑ пӗлсе тӑнӑ. Тӑшмансене ҫӗнтернине те Совет Союзӗнче пурӑнакансене ҫак хатӗрпе Юрий Левитан пӗлтернӗ. Куҫ умне тӳрех радио тухса тӑрать. Раҫҫей ӑсчахӗ Александр Попов ӑна 128 ҫул каялла шутласа кӑларнӑ. Ку эрнере ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем радио кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн министерствин анлӑ коллегине радио кунне халалланӑ. Ларура ҫыхӑну тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тав хучӗсемпе чысларӗҫ, тӗрлӗ ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Сӑмахран, Раҫҫей Федерацийӗн цифра экономики наци программине пурнӑҫласси. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра информаци инфратытӑмӗ регионти тата цифра танмарлӑхне пӑрахӑҫласси федераци проекчӗсем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа 480 социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объекта тивӗҫтернӗ. Технологисем аталанни хӳтӗлев тытӑмне те лайӑхлатма хистет. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта Чӑваш Республикин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен инфратытӑмне 1 миллион та 200 пин ытла хут тапӑннӑ. Телее, вӗсене сирнӗ, ҫапах та яланах сыхӑ пулмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.